John Eifion ydw i, ac ar hyn o bryd fi di trefnydd yr wyl Cerdd Dant ers 2005. Ac dwi'n dod yn wreiddiol o Hendrecenin yng nghanol Eifionydd a bellach yn byw yn Penisarwain yn y Ffrin Peris. Lois Eifion dwi, a dyma dad. Dwi ar y funud yn byw yn Diniolen efo'n partner i. Da ni wedi bod yn byw yn Penisarwain. Mi o'n i yn byw fy mam a dad yn Penisarwain o flynyddoedd. A dwi yn arwain band pres Diniolen. Dwi yn canu dipyn bach o Cerdd Dant. Dwi'n gosod chdi bach o Cerdd Dant. A mae cerddoriaeth yn rhywbeth sydd yn reit normal i fi o ddydd i ddydd. A da ni'n gweithio ar Irian partner Lois i wedi canu Cerdd Dant. Geith o sticio fo corn, dwi'n meddwl. Mae Cerdd Dant yn rhan ohonai ac wedi bod erioed. Dwi'n mwyn cofio bywyd heb Cerdd Dant. Dwi'n cofio mam a dad yn canu, yn cystadlu pan oedd o'n un fach. Ac mi oedd taid ar ochr mam, neu'n tad mam felly, yn canu Cerdd Dant hefyd ac yn hyfforddi ac yn y blaen. Wedyn, mae o'n rhan ohonai, dwi wedi bod felly erioed. Oeddwn i'n cael gosodiadau pan oeddwn i'n blant gen Antibes, chwaer mam, Elspeth Pierce Jones. Doedd hi'n byw lawr yn ochrau Llanidloes, wedyn gan anfon o drwy post oedd hi. A wedyn mam yn mynd ati yn hyfforddi ni pan oeddwn i'n blant, a fi yn chwiorydd Carol, Helen a Glisni. Ac mam oedd yn dysgu ni. Mae rhaid mi gyfadda, mae'n debyg. Mae'n ffodus i mi wedi bod lawer gwaith dros y blynyddoedd nad ydy beirniau ddim yn cael copi o gosodiad Cerdd Dant. Achos mewn sawl cystadleuaeth, perfformiad, thrac brawf ag ati, dwi di newid gosodiad o fynd ymlaen. Wne? Ie, dwi'n gwybod. Dwi'n un drog gwelad ydw, sori. Ie, wyt ti'n neud gosodiadau, dwi'n torri, ie, ta waith. Habit OS ydy hynna, mae'n debyg. A dwi rioed wedi gwneud gosodiad yn hyn, ond dwi di newid mwy na lai bob un dwi wedi cael ar hyd y blynyddoedd. Ond mae o'n un o'r unweddau mawr Cerdd Dant nad ydy beirniau ddim yn cael copi ar gosodiad. O'r hyfforddi, fi o'n i'n dysgu fo mam ag ati, fi o'n i'n ffodus iawn dros y blynyddoedd o gael llwyddiant fy'n amball i Steddfod yn lleol, yn yr Urdd, yn y Genedlaethol ac yn yr Wyl Cerdd Dant. Rhai mi gyfadda, dwi'n i'n gwael am gofio pryd a lle, bod yn gwbl onest, oedd a glipu fyny yn ystod rha ma ryw dro o Carol a fina y chwaer yn canu ar oedd nhw stedd fod o'r la. A byswn i wedi teiru'r dyn wyn na nes i rywad gan efo Carol, fel dwi'n iawn. Ond oedd yna dystiolaeth ymlaen ni'n deud yn wahanol. Sa chi'n gofyn i mi lle pa Steddfod pryd oedd hi, sydd ddim syniad. Dwi'n cofio amball i gystadleuaeth. Yn yr Wyl Cerdd Dant, ges i Wyl Cerdd Dant ei da yn Aberystwyth, dechrau'r 80au, dwi'n cofio'n iawn. Nes i reid ffodus o fan o, dwi'n meddwl bod i wedi cael lwc ar yr Cerdd Dant ar alawerin amser hynny. Ond o'na rhyw gradur o'r enw Bryn Terfel o hwnnw yn erferbyn i'n bob man. Ac yn... o hwnnw yn medru canu'r ei da, chwa teg do. Mae siŵr... mae oedd yn mynd y bell dwi'n mynd yma. Ond na, eithon ni... gysi ganu dipyn efo Bryn yn ôl Cerdd Dant hefyd. Ac yn cystadlu. A oedd hi wastad yn y sport. Ond oedd hi'n nan i Lys amser hynny i wneud y deiawda. Bryn a fi na nan oedd yn gosod rhain i ni. Ac... o Bryn a fi mwynhau. Mae'n dipig fysa nan yn deud felly nad oeddwn i ddim yn cymryd y peth fel yr gadyliau ni o ddifri. Ond oedd hi'n brofiad cael canu efo Bryn a cael yn dysgu gan nan. Oedd nan ar loesi ar y bryd yn y byd Cerdd Dant, oedd ei gosodiadau hi a lawon ni ei chinciau hi yn gwthio'r ffiniau. Ac oedd hi'n gyfnod braf iawn amser hynny. Pedwarawd Hendrecenin,
ran y Cerdd Dant, chydig ddari nes i a'n chwiorydd gan ei fel pedwarawd, fel triawd yn fwyaf, fi a Carol a Helen. Rhyw boglisni yn sbelan y fengach na ni. O ran pwy oedd y bos, dysa chi'n gofyn i'r ni gyd, mae'n debus ag un o'n ni gyd ataf gwahanol. Ar wahan mae'n debus, o'n i byth yn dweud bod Carol y bos yna ni. Na. Ond mi fysa Helen Eglestyn dweud mae naill a llall neu fi oedd, a mi meddida unan yn hw oedd. Ac o'n i wrth gwrs yn... Ond yna fwy o'n un hwn ac o'n hwnna i ddweud fi oedd yr unig fachgen lle wedyn yn hwodd yn cael rheoli bob dim. Sticiau efo hynna, dwi'n mynd newid o. O, glisni, yndi. Yndi, mae glisni wedi ymgymryd at y stomp ac wedi dod yn rhan o'i steddfod hi'n mlynyddol bellach. Ac yma glisni yn mwynhau y math yna, bach o hwyl ag ati. Mae hi wastad yn llawn bywyd mewn unrhyw sefyllfa deuluol y bod yn onest. Hefyd mae Helen, chwaer arall, mae hi wedi cael llwyddiant. Mae genod hi'n canu lawr yn ochr Aberystwyth na, a mae wedi cael llwyddiant efo parti adran Aberystwyth. Ar unrhyw enill yn Estynedig, os dwi'n cofio'n iawn, yn rhwyl Cerdd Dant y fan o. A wedyn mae Carol, mae plant Carol, genethod Carol wedi bod yn canu fel unawdwyr ac fel deuawd. Mae'n lli wedi canu lot ei hun ac ati wedi cael ffwyddiant yn unigol. Wedyn, mae'r traddodiad mae'n debyg yn cael yn pasio ymlaen heb i ni fod yn ymwybodol ohono fo. Edrym cofio roi bod fi wedi eistedd chdi lawr a dweud reit dyma bedi Cerdd Dant felly a dyma ddylia chdi wneud. Mae o jyst rhywbeth sydd wedi digwydd yn... Dwi'n bo, fod o'n rhan ohono ni mae'n debyg, dwi. Dwi'n mynd cofio cael fy ngorfodi i wrando a canu ar Cerdd Dant. Oedd o rhywbeth nath ddigwydd yn reit naturiol. Di dod o ochr dad o'r teulu, ond hefyd oedd mam doedd yn canu mewn triod Cerdd Dant hefyd, felly mae wedi dod o'r ddwy ochr i fi. Marina, wraig, a ei ffrindiau, Sian a Lynn, ddyn nhw'n weinill y triod Cerdd Dant yn yr wyl yn y Barri, swn i'n gofyn iawn. Mae hynny, dechrau 90 swn i'n tybio, rhyw dro. Dwi'n coio flwyddyn yn union. Ond na, oedd y ddwy ochr i chi, a gynt i'n lot o ddewis. Na, dwi ddim wedi cael lot o ddewis na, ond wedi dweud hynny, mae rai bod fi'n mwynhau o'n eiso swn i'n dewis wneud o. Mae'n rhywbeth dwi'n mwynhau wneud. Felly nes i fynd ar y cwrs gosod Cerdd Dant tra ni'n y Brifysgol yn Bangor. Nes i a un o'n ffrindiau coleg i fynd ar y cwrs efo'n gilydd. Ac o fanno nath yr gosod gychwyn yn amlwg. Mi o'n i'n gwneud mwy o gyfansoddi yn y Brifysgol yn Bangor ar y pryd. Felly dyna pam bod fi wedi cymryd at yr ochr gosod o'r Cerdd Dant. Dwi'n mwynhau hynny'n ofnadwy. Dwi'n mwynhau canu Cerdd Dant, dwi'n mwynhau mynd ar lwyfan. Ond dwi'n mwynhau yn ofnadwy y broses reit o'r cychwyn, sef y creu yr holl beth sy'n cael ei redd at ei gilydd. Dwi'n cael plesar mawr o reid yr geiriau fel dwi eisiau a cael dysgu be mae'r cerddi yn ddeud a beth yw'r hanes a'r stori a'r syniad tu ôl i'r cerddi a'r geiriau a fod ni'n cael i osod Cerdd Dant arnyn nhw. A cael rhaid cynnig yn hun ar y geiriau a'r alaw fel dwi eisiau nhw. A wedyn fydda i'n cael ffôn dad gwrando ar hwn. Ia. A gadad lawr i chwarae bethau hwn, so ni'n gwrando nhw a dwi'n mynd ati ddechrau newid bethau. Wyd. A wedyn, na, dwi'n mynd newid o. Ia. Da ni'n cytuno i anghytuno fi. Dan. Ydych chi'n canu fo rhywun sydd o'r un teulu, mae lleisiau yn automatic yn asio fe'i gilydd, dydy. Felly, dwi'n meddwl dyna pam bod dyna sydd bod triod neu bedwarawd o'r un teulu yn gweithio mor dda. Mae'n helpu, mae'n debyg. Mae'n ddealltwriaeth well ac adnabyddiaeth. Mae'n bod hynny'n
yn help mawr I efo cyd symud ac asio lleisiol ac yn y blaen yr brawddegau yma mae'r byriad wedi ddeitha ni ar hyd yr holl fynyddoedd. Na, diag, mae'n rhi braf pan mae rhywun yn cael llwyddiant ymysg efo teulu ar y cyd, mae'n brofiad neis iawn. Mae'r wyl ac ystyr yr wyl di newid I mi yn llwyr ers 2015, ers I mi ddod yn drefnydd yr wyl. Bydda ni mynd yn wyneu lai bob blwyddyn i'r gwyliad. Bydd oedd gen ti gor a patsion a bethau o'r pan o'ch ti'n coleg. Ac mi oedd rhywun yn cystadlu, bydda ni'n mynd I gefnogi felly. Ond ers dod yn drefnydd, mae yr wyl yn golygu beth hollol wahanol I ben hyn. A mae rhywun yn cael gogwydd hollol wahanol ar dwrnod I gyd, ar holl drefnu. Di rhywun yn sylweddoli wrth fynd yno fel cystadluydd, byddi'r gwaith sy'n yna cynt felly. A oedd o'n brofiad yn gwyl yr hos, o'n I ddim henodi'r swydd diwedd yn mis ydref, rhyw fus cyn yr wyl yn hos. A dwi'n gysio wahoddiad i'r hos i fod yn gweld trefniannau'r dydd a sut oedd pethau'n gweithio. Profiad gwaith. Profiad gwaith, ia. Profiad gwaith, mae'n debyg oedd hwnnw. A mi oedd... oedd o'n ddiddorol iawn iawn. Ac sylweddoli reit, hold on, dyma beth wedi gymryd ymlaen yma hyn. A mae rhywun yn dysgu bob blwyddyn. Mae yna sawl peth wedi bod ers I mi fod yn trefnu. Ia, oce, okay, ein ni'n newid hwnna lwysa, neu mae rhaid I drefnu o beth o wahanol. Di o hwyluso'r gwaith. Ond mae'n brofiad hyfryd iawn iawn mynd I wahanol ardaloedd, cael cyfarfod gwahanol bobl. A'r gefnogaeth sy'n yr gwirfoddolwyr yn dod I gefnogi ac I helpu, mae hynny'n yn syfrdanol, de, chwarae teg. A mae'n tu hwnt o braf I weld. A dwi'n gobeithio bod ni'n gadael gwaddol yn lle bynnag da ni wedi bod. A ffodus Lini. Oedden ni'n mynd yn ôl illan fyllun am y tro gyntaf ers dros hana cam mlynedd. A wrth gwrs, da ni wedi gorfod gohirio Lini. A fi rhaid gohirio rhywbeth tro dwytho ddim lle fyllun oherwydd clywir y traed ar gena. Ar ôl gohirio tro dwytha, mi o yna frodrydedd aruthrol oherwydd y flwyddyn ganlynol fi ganhelwi dwy wyl er mwyn dal I fyny. Ond gael gyhoeddi rŵan y fi hynny ddim yn digwydd flwyddyn nesaf. Mae un y flwyddyn yn hen ddigon. Ond na, mae yn golled a mae yna bethau'n aros yn y co bob flwyddyn o ran perfformiadau ag ati. Dwi'n hoff iawn o gystadlaethau torfol a cora a'r partion. A mae hyn I mi yn gofiadwy iawn bob flwyddyn. Ac wrth gwrs, os y gystadlau fewn y teulu, mae hwnnw wastad yn unig diddordeb ydy ac yn blesar. Cyfansoddi bandiau pres neu Cerdd Dant? Dydy yn ofalus o. Ie, dwi'n meddwl, os oes o'n i'n mwynhau I gwneud nhw, os o'n i'n gwneud dim un o'n nhw. Mae Cerdd Dant, fatha dwi wedi dweud yn barod yn rhywbeth, mae o neitho byth fod ddim yn rhan o'na i lle. Mae cyfansoddi yn rhywbeth nes I wneud gradd meistr mewn cyfansoddi yn Brifysgol yn Bangor. Fyddai wastad yn mwynhau cyfansoddi. A bandiau pres, wedyn mae bandiau pres yn rhywbeth sydd dwi'n neud yn yngwaith o ddydd I ddydd ebyn rwan. Dwi'n dysgu offerynnau pres I blant o gwmpas ysgolion yng Ngwynedd. Mae'r tri peth ddigon gwahanol I fedru mwynhau y tri. Yndi, yndi. Er na cyddoriaeth ydy pob beth dwi'n neud, mae'na ddigon o wahaniaeth rhwng yr tri i gadw fi'n ddiddig. Felly, sgynnau'n ffefryn, mae'r tri peth yn agos iawn ato fi. Mae'n cael lot o hwyl pan mae'r ferion ag ati. Mae anest y chwaer merch fyngau yn honom. Pyn o gymeriad. A wastad yn trio gweld yr ochr ddoniol fod hi'n yn Llandysyl, yn yr wyl Llandysyl, ar ei hi penderfynu ond unlla bod hi eisiau cystadlu. Eisiau canu ar yr unawd Cerdd Dant agoredau dros un ar ei gynnoed. A ddim di gwneud o blaen? Ddim di gwneud o blaen. Na. Ddim yna urdd na genedlaethol na cylch na dim byd cystadlu unigol. Ond o hi eisiau gwneud geiriau teifi, sy'n gwneud iawn. Ie. Gen cynnania. Dwi'n meddwl. A ddechrau byd, a'n gystadliaeth, yna bimp wedi canu yn yr agbrawf.
oeddech di'n un, oedd y gwneithar yn llall un lli, ac anest, a wedyn trefo'r piw a lli cymerch arfon gwm de. Dwi'n meddwl, ie. A na fo, pimp di canu rhag brawf. Gis i ffôn, o'n i'n gael llifan, wrth gwrs, gis i ffôn gyda anest. A di cynnar y fel an, de. Bys, ie mi, ti'n iawn? Dad, ie mi, mo di backfeirio. Pam dweud, de. Mae pimp o'n i'r stage. Dim i'r rhaid i gannu ar y llwyfan. A dyn ar i gynhyrwyd i'r ax amser hynny. Ond mi ganodd i gwnt taclus o'r teg di. Dyna ta. Wedyn, ia, hwnnw sbart eitha diweddar. Ond dwi'n gwybod yn ôl o'n i'n canu, blynyddol yn ôl, ges i gystadlu efo Mibion Dwyfor yn yr wyl yn Aberystwyth. Dwi'n siŵr bod Alun Llwyd yn canu yn arwain amser hynny. A lot o hwyl wrth gwrs fynd efo parti neu gor i gystadlu lle bynnag yn ei mynd. Dwi'n amserau difyr iawn efo nhw. Dwi'n meddwl ti'n cofio rhywbeth? Gael lot o hwyl pan byddwn ni'n ymarfer efo pethau'r coleg. Nes i, pan byddwn ni yn yr ail flwyddyn yn Brifysgol, wnaethon ni ail godi aelwyd JMJ, Brifysgol Bangor, a'n cael lot o sport ar y gynnydd. Wnaethon ni benderfynu cystadlu ar y cor, Cerdd Dant. A lot yn yno heb illa ganu Cerdd Dant o blaen yr aelwyd heb fod yn cystadlu am dipyn. So, y criw oedd yn cychwyn efo ni, oedd nhw'n griw ffres a ddim di cystadlu ers dipyn, mae'n siwr. A trio dysgu Cerdd Dant a fatha cael nhw ddod i arfer efo sut i ddihongli Cerdd Dant. Oedd hynny'n hwyl, de. A mae'n lot o sport i bod o symlynydd. Mae cefn llwyfan yn yr wyl yn lle difyr iawn iawn bob blwyddyn. Mae'r gymdeithas yn gefnogol iawn iawn ac yn... Mae'r cwbl lot i gyd i'r gwir yn un teulu mawr o ran o gwmpas y byd Cerdd Dant yn yr ain. So di bod o'n beth yn pob yn abod i gilydd ati, mae'n beth braf iawn dymol. Mae pob yn ymlaen dda iawn efo'i gilydd. Mae'n bwysig bod ni'n dal i hybu'r grefft efo to ifanc. Cenedlaeth yma sydd wedi gwario beth ymlaen. Ac swn i'n cael gweld cyfleoedd i fedru trio arbrofi neu trio symud beth ymlaen, neu gweld beth sy'n bosib, neu beth ychydig bach o wahanol. Tra mae beth yn sefyll yn yr un lle, dyw yn datblygu nag di wedyn, mae yna gyfle bob dim datblygu yn y marn i. A gobeithio mae ni edrych ar gyfleoedd felly wrth fynd ymlaen. Ond mae'n braf yn Llanelli, Llynad, o'na gymaint o ysgolion wedi cefnogi yn gystadlu yn ysgolion cynradd. Orioed wedi gwneud fawr o Cerdd Dant o blaen, ond ar un o fwrw iddi chwarae teg a dod yno i gefnogi. Wedyn, mae'n bwysig bod ni'n mynd rownd a bod ni'n mynd i'r gwahanol ardaloedd yma. Fel di'r un stori efo'r gwyliau eraill hefyd, felly bod ni'n teithio. Ond na, mae'n sefyllfa iach iawn yn y marn i.